¿Cómo estás, parcero? Bien, parcero. Paga el vehículo. Bien, tranquilo. Facilítame los documentos. Apaga el vehículo. Dame los documentos. Llame, parcero. Facilítame, no, ahí está bien. Facilítame los documentos. Llame, pa. Facilítame los documentos. Ahí, váyanse ahí. No hay problema. Artículo 111, la relación soy yo como agente de tránsito. Listo. Para que ría, hay que respetar la autoridad, parcero. No, yo siempre la respeto. Por eso, pero riéndose. Chao, el que se ríe, último ríe mejor. ¿Por qué me estoy riendo? No sé usted qué pasó riéndose. No, yo